borok koksi chaka sini borom ganang hamkrai montri sini tibramotra khainai rokno polti bukur khukti khuknai hinai je samani actually khai abo atia norok media ni bisingti bo norok saimandi tini norok kaham kai saimano ang tini sana nayo borokno tini jonojati ni bagai tini jati ni bagai tini kungthai barani bagai tini borok soi no tini sini bobishot ni bagai tini thinang ni bagai tini jog ni bagai next generation ni bagai tini borok naikano kakai ang mono proshno khaina nayo borok tini bahakai BJP ni mane songiwang borok tini montri mangkha mane borok bahakai BJP by alliance mangkha ang proshno khaina naimakhai mose aroni bisingo aboni bisingtei no sini borom ganang Vikas Deborma kintu o kok sana nayo ang sana naimakhai mono srai nang ani nogo tongoi nang ano phonogoi nano power phonogoi nang ani borok no bupra sabra khai nang kuno manglak abone example samani kok sini borom ganang Vikas Deborma